Vivamus me lesbiant quam memus. Rumoresque senum severiorum, omnes unius aestimemus assis. Soles occidere redire possunt, nobis cum semel occidit brevis lux, nox est perpetua dormienda. Dami basia mille, deinde centum, dein mille altera, dein secunda centum, deindus qualtera mille, deinde centum, dein cum media multa fecerimus, conturbabamus illa, ne sciamus, aut nequis malus invidere possint, cum tantum sciadesse basiorum.